Someone who's tasting the water. Вот, это вот мозбильное или... Треба да ти силуем ово простима. Стварно. Ооо! Это силуем? Да. Хочешь что назад? Это гузит. Айде. Болите, болите, не это за... Все это му как. Ништа ме боли. Ало? Какви? Ево. А трега ме боли? Да. Пош ме и не боли уопшто. Сад? Значи само мало осетјам притисак и ништа више. А сад? Не. Добре да си едно друго има подкожно. То боли. Може би пукла. Може би пукла. Фуј. Откини га. Зубима те. То ме пали. Јофуј. А знам, имал сам ја гомил момака, оно, дрн дај ми уво са јазиком, са рукама, са било че ме јано подговорим. Gdje ti otkriviš ujel? Pa kako skrenuo, ne bi čudo da ti ostane u ruci. A da Jani ne primeti. A neću ti kupit nao. Uši? Ne smeti! Predstupno! Životinju! Treš biti ozbiljna. Ja? Ju ne znam. Može biti ozbiljna i da te kao boli. Ajde, ja što boli. Kukam stene. Tako. Dobro, sad daš baš i boli. Pa, Tako, te čujem. A još jednom. Ubiću Dimana. Ne. Čekaj, te desno uvodim. Pa te raspuštaš, ne učeš gore. Mogu gledam što hoću. Skinuli ste me s kafe, sad ću vremeni. Pa sad ćeš da mi ne stilaš. Iste me s kafe i cigare, sad ću da ti jebem sun. Ko ono što me zove džindore, pa dobio je crvene obraze, pa je on džindor sada. Pa on je red džindžar. Nemoj se smeti već. Nemoj se tenjati, nego ide u... Au, au. Neće biti dobar prijatelj. Ja trebam da ti pričam. Dobro, ja trebam. Nemoj da me pitaš šta sam, stenji, šta god ja učem. Skontaj oni po... Glasno, glasno, me čuješ? Čujem te, Čujem? Upa, jebala si imao sunce, Tako, vas nje? Nemoj više, joj, nemoj više. Ah!
Svoj, možda ti ga razvučem koji je šklampao? Idi pa izmotri. Pa dobro, tu već boli. Sad je uteklo. Stigao, stisnuo, nisi. Znači, ja crveno je garant. Gori. Čuti. To je jauč. A kad me maziš, kak gdje jauč? Pa dobro, sad ne. Sad uživaj. Ooh.